Pathian ṭhatnak le zaangfahnak ruangah thutak phuangtu sungin kan pawl kawm leh thei zik i a sunglawi tuk. Hi vek i caan ṭha remcannak in petu Thlarau Thianghlim Pathian a hmin sunglawi sin seh. Kan pawl kawm awknak ding thulu hi Apostol pawl hnen i Jesuh i thucah. Jesuh in leilung i khual a rak tlawnpi rero mi a hnaṭuannak i theihtawp i rak teltu i pawl hnenah van a kai ding zongah siseh, a thih hlanah siseh, a thucahmi hi ṭul a ti tuk lawmmam ruang i a cahmi pawl an si. Cucu kanni hrang khalah tiin kan zir kan lak khawm dingah ka duh. Pathian hmaiah kan kun ta ding. Thlarau Thianghlim Pathian, na thu hmang i pawl kawm aw thei ding i caan ṭha remcannak in pek ruang kan lung a awi tuk, lungawi thu ka lo sim. Kan lakah kan bulpak nunah zaangfah tein na kamsuak thu le phuansuahnak hmang i in bia i thazaang thar in pe dingah Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Le sim zo bang khan Apostol pawl hnenah Jesuh in a cah tami thu a tan tami hi tampi loin malten thazaang laknak ah kan hmang pei i, kei pa kei nu khal hi i cah i simmi a si ti kha kan thinlung in kan rak pom, kan rak cohlan dingah ka duh. Cumi cu kan Bawipa Jesuh hin thucah ti cu a cahtu pa i thupi tuk i a retmi kha si tikah, Jesuh hin thupi tuk in a ret i a ret thupit vekin a cah khal hi a cah i, cu vekin taksa dan ah nu le pa in maw, fate an thih zongah si maw, an cahmi kha thupi an retmi lawng hi an rak cah vekin, hihi kan hrangah hin a thupi tuk i Apostol pawl hrang khalah a thupi tuk. Cumi a cahmi cu a pakhatnak ah Farasi pawl le Sadusi pawl i thilnu khi ralring uh. Farasi pawl le Sadusi pawl i thilnu khi ralring uh, tiah Matthai bung 16, cang 6, cang 11 le cang 12. Cun Jesuh in an hnenah, Farasi pawl le Sadusi pawl i thilnu khi ralring uhla fimkhur uh, tiah a ti. Ziangtinso sangthuhla ka relmi a si lo ti nan theihthiam lo? Farasi pawl le Sadusi pawl i thilnu khi va ralring sawn uh, tiah a ti. Cun a dungthluntu pawl in sangtuahnak i an hmanmi thilnu lakah ralring uh, a ti haimi si loin, Farasi pawl le Sadusi pawl i zirhnak lak i an ralrin ding thu a sim sawn a si ti an rak theithiam. Hitawkah Luk bung 12 cang 1nak khalah khan Farasi le Sadusi pawl i zirhnak le thilnu lakah hin ralring uh, tiah a rak cah i, cucu Jesuh hin thupi tuk i ret ruangah Jesuh leilung i ke khual a tlawn lai ah Farasi le Sadusi pawl hi a hmu hai, an thuhla khal a thei, cu lawng si loin anmah khal in Jesuh hi ziangmawzat an thei. Asinain an lungput, an zirhnak, an nitin nunnak a zate i lik le lak i a theih thluh i ruangah hin a dungthluntu apostol pawl hnenah ralring uh maw, an thilnu lakah hin ralring uh maw, tiah Jesuh hin fak zetin a rak cah i, Matthai bung 3 cang 7nak kan zoh a si len, John in Farasi le Sadusi pawl cu rul ngan cithlah pawl tiah a ko hai. John in, nannih Farasi le Sadusi pawl rul ngan cithlah tiah hitawkah Matthai bung 3 cang 7nak ah hin a run rel i, cucu tuisan ka ti kei i, atui kan dinhmun le kan san ah hin Farasi le Sadusi zirhnak te a um maw si tiah na ruat in ka ruat men thei. Um tuk. Cun a um men lawng si loin Jesuh i a cahmi vekin tuisun ni ah thupi kan ret a ṭul. Na ralrin ka ralrin a ṭul. Jesuh in ralring dingin in cah. Zumtu hrekkhat pawl in ralrin a ṭul lo titu tla an um. Ralrin ṭul lo sehla Jesuh hin apostol pawl hin a ralring uh ti hi a cah lo ding. Pathian kamsuak le a ṭongmi sawn hi kannih cu kan ṭannak ah kan hmang pei i, annih pawl cu an zirhnak cu ziang saw? Farasi le Sadusi pawl zirhnak cu a ziang vekin saw an zirh ti le minung ih thupek an uar ih an zirh a si. Jesuh ih thucah le thupek hnakin minung ih thupek hi thungai thlakin an ngai pawimawh. Matthai bung 11 cang 9 kha tawkah khan kan hmu ding. Curuangah Matthai bung 15 cang 9nak ah Farasi pawl cun milai ih zirh awknak hi thupi tuk in an ret. Cuti ti tikah milai zirh awknak hi a ṭha lo maw si? Ṭha e. Pathian thu thawi a milawmi a si ahcun ṭha tuk famte. Asinain Jesuh in vanram an kainak ding le Pathian hnen an thlennak dingah nasa takin keimah hi ka si e, ti a au rero lai ah annih cun Mosi dan, asilole khawn an hlanpi pu dan, cuta rori cu an buaipi. Cumi lawnglawng cu an zirh ih, curuangah Isaiah 29:13nak kan zoh si le, Isaiah a rak simmi cu a takin Farasi pawl in an hmang suak si. Annih pawl cun pipu thurosia, silole minung ih dan tuah cawp, minung ihsi a ra suakmi kha thupi tuk in an ret ih, cumi zirh awknak cun caan hi an hmang si. Tulai ah cuvek an um maw si tin a ti men thei. Um tuk zo uh. Baibal Pathian thu zirh awknak dik zehzik tluak hnakin minung ih nuam kan tinak, minung ih ṭha kan tinak, Baibal kalh khal sehla kanmah ih nuam le ṭha tinak zawn zirh awk ih kan hmang a si ahcun Farasi le Sadusi pawl ih zirhnak si. Cuvek a pawm a thluntu kan si, ralring uh ti si. Cuti ti tikah minung ih dan dik fel hi a sual thluh tinak a si lo. A umzia cu Pathian dan kalh zawng rengreng ih minung duhnak hi a rak ṭihnung lutuk. A ṭihnung lutuk. Tulai san ah hin zoh rero ni kula online khalah ziangmawzat hi kan hmu tlangpi. Mosi dan thupek 10 a cumi lak ta rori buai rero. Cumi vun buai cu tluh lawng tawk lawn a Sabbath ta rori ih buai kha tar online ah hin ca kan hmu. An run thlah leuhleuh. Taimat tak an thlah leuhleuh. Cuvek ih vanram kainak sehla Jesuh a thih a ṭul lo pi. Sabbath ulh khal a ṭul lo ih, Zentail hrangah Sabbath khal in pe lo. Ulh cengceng ding cun a dan khal thlun dingmi si. A colh ni Sabbath, a hi ni sarih lawng pawngpa uar ih uar ih thlun dingmi dan le thlun leh duh lo. Cun Pathian in a thlun lo pawl hremnak le zirh aw duh nawn lo. Cun Sabbath teh phun li a um si, ziah so a phun li tein kan zirh awk lo. A ni Sabbath lawnglawng cu pumpak uar ih kan uar. Farasi pawl zirhnak vek si hi tla hi. Cu ihsin Baibal Pathian thu zirh awknak zik tluak tor um na lakah Pathian thu lo deuh a peng parang deuh ih a mai tui zawng le mai nuam ti zawng le mai ṭha ti zawng kha minung ih dan ringawt hi thupi ih ret. Cuti kan ti tikah ka rel zo bangin dan dik le fel Pathian thu thawi a milawmi a sual lo. Curuangah Farasi pawl zirh awknak hi ralring uh. Cu lawng a si lo. Annih pawl cu ziang vek saw an simmi vekin an tuah lo lawlaw. Mi hrang lawng a si an zirh cu. An simmi vekin an tuah lo, mi hrang lawng an tuah. Matthai bung 23 cang 3 le cang 4 kan zoh si len. Annih Farasi pawl cun an sim, an zirh nain anmah in an tuah lo. Mi hrang lawng a si. Kha kha si Farasi pawl ih zirhnak cu. An lungput cu. Mi hrangah cun picang em em, pin em em, zirh rero, sim rero, mah in le pakhatte kha nunpi cuang lo, lak tum lo, mi hrang lawng. A taktak cun va feh law thangṭha va sim uh ti khal hi Jesuh ih thucahmi a si. Kan sim, kan rel ding khal a si. Cucu mi hrang a si a hmaan. Asinain na zirh ka zirhmi kha mi hrang hlir in na zirh ih ka sim ih nangmah ih hrangin na hmang lo, ka hmang lo si le Farasi zirhnak si. An lungput a si, an tuahnak a si. Cumi cu ralring uh, Ralring uh. Kha curuangah a lem in an nung tinak a si cu. Farasi pawl hi a lem in thu an zirh. Cule an zirhmi mah in tuah duh cuang si lo, a thlun lo tu le an zit, an zawt, an zei te an suai bet ka ti ke. Cuvek an si. Ṭihnungza a si vek hi. Kha tu lai kan san ah tla hi cun a si deuh thaw lo sawm, Farasi pawl zirhnak hin kan lut nasa tuk a si lo sawm. Dan thlun zawng si loin mai nuam ti zawng le mai tui zawng khal hin cuvek hlir hin zumtu tam tak tla hi caan hi kan hmang nasa i, curuangah zirhawknak dik zik tluak le tluak lo khal hi kan ngai poimawh nawn lo. A hmin i Pathian ti le a hmin i Bible ken ta pauh cun fuk le pan le ngai le zir hi kan tum ṭheh. Cuvek a si lo. Kha a keimah bik mi aa pa hin voi tam tak tla hi ka ṭong ṭheh. Tu lai ah kan tlaksammi le zumtu tam tak le Pathian hnaṭuantu pawl le kan tlaksammi cu Bible zirhnak vek i zirh awk. Zavau kan thlauthlak zetmi pakhat lakah zirhnak dik lo lak i si thiar fihlim awk tla hi a rel paih khal kan um nawn lo. Cutluk khop in si tu hi kan thlauthlak. Farasi pawl zirhnak lakah ralring uh ti ahcun ralrin ding khal kan zirh awk a ṭul i, kan au khal hi a ṭul i, zirh awknak tin le tian hi a rak ṭha thluh lo. Ṭha thluh sehla Jesuh in ralring uh in ti hi a ṭul lo ding a si. Curuangah zumtu len uh, dungthluntu apostol pawl hnenah Jesuh in Farasi pawl i zirhnak lakah ralring uh, nun lem, silole minung i tuah cop dan, minung i tui zawng, minung i phur zawng, cuvek ta rori zirh awknak le mah in le nunpi cuang si lo thukhoh taktak mi zirh, cuvek cu Farasi pawl zirhnak ralring uh, nannih cun cuvek in tuah ve hlah uh, tinak tluk a si cu. A pahnihnak ah, ziang so apostol pawl hnenah Jesuh in thu a cah ti le, Thuthang ṭha hi sim uh. Thuthang ṭha sim uh. Mark bung 16, cang 15 le cang 16nak ah, leilung tlun khuazakip ah va feh uhla Thuthang ṭha hi va sim uh. A zumtu cu Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim hmin in baptisma va pe uh. Jesuh in apostol pawl hnenah zirhnak ralring uh, zirhnak dik lo. Cun a cahmi cu thu va sim uh. Hitawkah hin a cahmi si. Curuangah Thuthang ṭha sim ding hi Jesuh in fak zetin a cahmi a si i, an sim a si len ziang a ti. Leitlun san cem tiang nan hnenah ka lo umpi ding. A umzia cu ka lo telpi ding. Ka lo fial vek i nan feh i, ka lo sim vek i nan va tuah a si le nan hnenah ka tel a si. Bawipa i telpi lonak cangvaihnak, Bawipa i telpi lonak pawlkom, Bawipa i telpi lonak i kekar hi ṭihnung bik si. Asinain a thupek vek i ke kan kar a si ahcun Pathian thawn kan si. Bawipa Pathian thawn kan si. Ka lo telpi, ka lo umpi ding tiah in tiam. Kha curuangah Thuthang ṭha sim hi a ṭul tuk. Apostol pawl bung 2 cang 14nak ah Piter in nasa takin Thuthang ṭha a sim i, hihi Bawipa Jesuh i cahmi a nunpi si. Jesuh i a cahmi ṭongkam cu a nunpi a si. Curuangah cang 20nak lam, sorry, bung 4 cang 20nak lam ah tla cun sim loin kan um thei lo an ti. Hi thu tla hi vun ruat hnik uh si. Keimah i si thokin kan zaten nang le kei cu sim loin kan um thei a bang tiah. Va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh ti cah cu kan si nain sim loin kan um thei. Piter le John pawl cun sim loin a um in kan um thei lo. Aw, Jesuh thucah hi an va rak lung ve, an va ti ṭha ve. Tulai san ahcun Thuthang ṭha sim tla hi kei i fial lo ti pungsan nawn i umtu hman i zumtu kan tam tuk, kan tam tuk. Kha annih cun sim lo le rel loin kan um thei lo. Bung 6 cang 4nak ah kannih cu thlacamnak le kamsuak thu rongbawlnak ah kan pe awlan vivo ding, tiah an ti. Kannih cu thlacamnak le kamsuak thu phuansuahnak ah kan pe awlan vivo ding. Kan rualpa pakhat in a ṭong ṭheumi kan hnaṭuanpi in Pathian hnaṭuan ah pinsin ti hi a um lo a ti ṭheu. A hmaan. Minung daan ih daan kan tuahmi kum bikhiah kan tuahmi lawngah pinsin a um. Asinain zumtu ih nun ah hin Pathian Thuthang ṭha sim le Pathian hna vun ṭuannak hi pinsin um bangtuk in kan nung in caan kan hmang ti hi nan ruat maw, kan ruat maw? A mak khop mai hi. Mi a soisel cu i ti aw hlah uh law. Zumtu kan check aw hnik pei. Kawhhran sungah pastor kan ṭuan, kum a kim ih kan rung pinsin. Kan pinsin hnu ih Thuthang ṭha rawngbawlnak khal le hman awk a tum ih tum lo lawlaw kan ṭuan sung ih kan simmi khan kan nun sungah daih maw si ti ding khop in kan pinsin tuk a bang tiah. Thuthang ṭha sim ding hi kannih cun ziang an ti? Thlacamnak le kamsuak thu phuansuahnak kan caan kan hmang ding a si lo, kan hmang peh vivo ding a si, tiah hitawkah hin apostol pawl ih ṭong si. Aw, Bawipa Jesuh thucah cu a tak rori in an nunpi kan ti lo thei lo. Curuangah Korin kuat khat bung 9 cang 16nak ah Thuthang ṭha ka phuang lo asile, ka hmakhua a pit ding, Paul cun a ti. Thuthang ṭha ka sim lo a si ahcun maw, mi an hmakhua a pit ding a si lo, keimah hi ka hmakhua a pit ding a si, tiah anih khal in hi a rak cohlang ih, Rom bung 1 cang 16nak ah tla cun Thuthang ṭha sim hi Ziang a ti? Ka zahpi lo. Thuthang ṭha hi ka zahpi lo. Hmun tin ah a rak aupi. Zohhnik uh, apostol pawl hnenah Jesuh in, "Va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh maw? Thuthang ṭha va sim uh maw?" ti a rak cah vekin an sim ngaingai. Apostol pawl hi va zoh uh, an thuanthu kha mi thiam tampi in an run ngan. Rel le khon a caan a sau tuk ding ruangah ka rel lo ding ih, ram ih tin tiang an rak feh ih, apostol pawl hi sar thih ti kan relmi khal in an thi ih, Thuthang ṭha ruangah ho khaw hmun ih tin tiang an rak thlen ih, kaih an tong, asilole vuak an tong, hluahpi ah tiang maw, asilole ti duhdah nasa takin an rak tuar nasa lutuk. Cucu an at ruangah maw, an lungruh ruangah saw si lo, Jesuh in leilung tlun hmun tin ah va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh maw ti a cah tami pawl hi a takin an nunpi si. Aw, an thuhla vun theih tla hin dawt an um, lung an ti hno. Cutluk ih Jesuh thu an rak lun hi. Aw, a va hun sunglawi ve. Jesuh ziangtluk in a lungawi pei. Ziangtluk in ha aw, i thluntu pawl ka thucah an lung hi tiah ziangtluk in saw a lungawi ding. Van kan thleng lai ding. Kha sung len uh. Curuangah va feh uhla Thuthang ṭha va sim uh ti apostol pawl hnen a cahmi hi nang khal kei khal in kan tuah dingmi si. Thuthang ṭha hi kan ram ah hin a ni tel in paam a tlung a si lo maw ti ding khop in Thuthang ṭha tla hi tu hi ngai ding tla hi a mal tuk thlang, a mal tuk thlang. Cuih hleiah mipi tam tak tla hi tu hi an ti a hal si. Hi thu a ngaitu pawl len uh. Thuthang ṭha sim hi a ṭul tuk. Aw, ka hna ka bansan kei, Thuthang ṭha hrangah ka hmang aw ding. Le kei cu cutin ka si ding ti ih au aw tla hi kan Bawipa hin thei sehla, ram ih tin tian, hmun ih tin tian ah hin nomsip hi a sual thluh lo nain a ṭha lo tam si. Curuangah na nomnak, ka nomnak hi thil tam takah sual lo tla cu um ding nain, cuvek hi kan uar tuk maw? Thuthang ṭha hrangah le kan ke hi kan kar thei lo. Nomsip bawlnak dingah le penghla taktak tla kan feh thei. Ruat uh si law, Thuthang ṭha sim lo dingin nang cu ṭenbet na si maw si? Maw Jesuh ih Thuthang ṭha va sim uh ti a fialmi cazin ah tel loin sawn na ruah aw? Na tel ih na ruah awk ih ka tel ih ka ruah awk a si ahcun zo so na tun ding, zo so kan tun ding, kanmah ih tuah dingmi kan hna a si ko lo sawm. Le curuangah Thuthang ṭha sim hi a ṭul tuk. Leilung tlun ah hin hitihin vun ti seh le leilung tlun vun ti ṭhum ṭha in keimah ih ka theih ban cin tawkah hla ngai ih piangthar hi an um. Khua pakhat ih pitar pakhat ih na hlaphuahmi an sakmi ka ngai in ka piangthar i ti tla cu ka lung hi a awi tuk ih nuam hi ka ti tuk. Ka pi ziang hla saw. Bawi Khrih ruangah nang le kei hi miluat kan si. A kut a ke a hnak a luahling lukhum thawn. Cumi hla na phuahmi hi maw an sak ih, "Aw Jesuh, keimah ruangah maw hling lukhum na khum, na kut an lo khen ih na ke an lo khen, an lo vuak, an lo velh. Aw keimah ruangah maw?" tihin khai hla khan piantharnak ka co a ti. Ka lung hi a awi tuk. Hla ngai hin a pianthar thei. Asinain an mal lutuk. Vun ruat ah um malte an si. Mahte Baibal siar hin pianthar a theih. An mal zet. Mi an pianthar ih ziang tikcu le ziang caan ah so a tam bik an pianthar hi Thuthang ṭha sim le phuansuahmi ngainak in si. Curuangah hokhaw Jesuh hin va sim uh a timi hi thlacam cu kanmahte, Baibal siar hi kanmahte, mi in piantharnak an neihnak dingah thla na cam hi a tel lo ka ti lo, Baibal na siar hi a tel lo ka ti lo, thla kan cam Baibal kan siar a sual lo ve, mi in piantharnak an neih ding Thuthang ṭha an hnai an theih a ṭul. Curuangah Rom bung 10 cang 17nak ah zumnak cu hna ih theihnak in a ra ih, hna ih theihnak cu Pathian kamsuak thu ihsin a ra. Mi in kumkhua nunnak an co theinak dingah cun phuansuahmi ngainak le theihnak a si cu e. A si ahcun ziangtin so kan to men ding? Ziangah so kan um men ding? Mi Thuthang ṭha ka ṭul tuk ti kha tor, ṭul ih theu lo kha tor. Cubang pawl lakah cun he chet law ti ih tairial suah tai thang ṭha thlaici vorh hi a ṭul a si. Sung le nuh ni ne ta caan si tu hi. Mai ṭang hma lawnglawng sial ih a inn le lo ta rori buaipi lutuk hi sung le nuh a cu nawn lo so kho. Inn a ṭul lo ka ti lamlam lo. A cu ta rori buaipi, leilung cu cam khatte kan umnak ding kan tlansan leh ding. Curuangah na thlah a ṭha tuk ka ve, na thlah lawng duh tawk hlah, nangmah khal kha luh ci law, na lung hi awi sinsin ding. Curuangah Thuthang ṭha simnak hi mi hi tun hlah uh si. Leitlun hi maw a thlir a zoh dan hi thiam uh si. Pathian ih in pek vekin lungawi tein cohlang uh si la, kumkhua 800 um ding bangtukin leilung ah hin sek khawl a ciamco hlah uh si. A cu nawn lo. Ziangah Baibal in sim vekin tu hi ni neta caan a si zo. Kan thei sisi. Cuti ti tikah inn kan sak lo ke ka ti lo, thilri kan nei lo le ke ka ti lo. A neih dan cin tawk a thiam in Thuthang ṭha in hmang aw si. Lo hma cuh rori in kan cuh a ṭul ho khaw. Ziangtin Thuthang ṭha simnak ding kan virh ding? Ziangtin so kan au ding? To men a ngah nawn lo pi. Jesuh in cumi ruangah hin apostol pawl hi nasa tak ih rak cahnak si. Theihnak ih hnau khaw mi hi an pianthar. Curuangah na sim ka sim a ṭul. Cu lawng a si lo, a neta bik ah apostol pawl hnen a cah ta mi cu John bung 13 cang 33 le 35, sorry, John bung 13 cang 34 le 35. Ka lo duhdawt aw, ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdaw aw uh. Nan duhdawt aw asile mi in ka dungthluntu nan si ti an lo thei ding. Duhdawt aw uh ti Jesuh thu ca a si. Apostol pawl hnenah maw, duhdawt aw derh dah uh maw, duhdawt aw derh dah uh maw? Nannih pawl hi duhdawt aw derh dah uh. Cule ka dungthluntu nan si ti hi mi nan lo thei ding uh khaw. Ral aw hlah uh law, cuk aw hlah uh law, sai aw hlah uh law, phiar sawm aw hlah uh law, tohkham cu aw hlah uh law, dinhmun khal cu aw hlah uh law, hmun nuam khal cu aw hlah uh law. Nannih cu khat le khat duhdawt aw uh. Ṭong dang ih semsem damdam an ti vek nan thinlung um seh tinak tluk si. Kha mai hrang, mai hrang, mai hrang si loin khat le khat duhdawt awk hi leilung tlunah Pathian fale pawl hin kan ṭul zet. Jesuh ih thucah kha si. Curuangah John bung 15 cang 12nak ah ka thupek cu hihi a si. Ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat duhdaw aw uh. Ka thupek ti rori si. Pakhat le pakhat duhdawt aw uh. Phiar sawm aw hlah so, na ceu seh ti aw hlah uh si. Kha kuat khat Thessalonika bung 4 cang 9nak ah pakhat le pakhat duhdawt aw dingin Pathian in a lo zir. Pakhat le pakhat duhdawt aw dingin Pathian in a lo zir. Efesa bung 5 cang 2, duhdawtnak ah um uh. Duhdawtnak ah um uh. Rom bung 13 cang 8nak ah duhdawtnak siar lo cu leiba nei hlah uh maw? Korin kuat khat bung 13 cang 4 in kan siar thok a si len, kan siar a si len khanah duhdawtnak cu ti kha tampi a run ngan. Khale, Jesuh ih thucah cu pakhat le pakhat duhdawt aw uh. Tulai tla hin i neta caan a si ruangah maw duhdawtnak tla hi a mal zet e. Kawhhran pakhat sung khalah hin duhdawt awknak tla hi a mal i, pumkhat awknak tla hi a mal i, asinain hihi milai hin kan rak ṭul i Pathian ih duhmi khal hi a si i, cuih duhdawtnak cu Pathian zarah a cang theimi si. Cuk awk rero, hmuhsak hi awk ṭengṭeng le phiar sawm awk le a bia aw thei hnai lo timi hi si ding a si lo. Cuti ti tikah a dik lomi zirawknak thawn rualrem takin kan um khawm ding tinak a si lo. Zirhnak dik lo a kengtu khal kha a ṭul le rawl kan eipi ke. Titi thunuam kan relpi ke, mithin khalah kan topi ke, laphak dawr khalah phak kan inpi ke. Ral zoh i zoh ding cu si lo. Asinain a rual lomi hngawngkol bat hi Pathian a duh lo ruangah cucu huat a si lo. Pathian duhmi sawn si. Duhdawt ding, duhdawt ding ti ruang i a zo vek ta paoh kha let ṭuai hna ṭuanpi thei timi tla i cil cang thei lomi si. Zumtu zo vek khal khi cu hna ka ṭuanpi thei thluh na ti a si cun na ciangkuang lo hle tinak si. Mi hna na ṭuanpi thei lo kha na hua tinak si lo, zirhnak ruangah Pathian thu fehpi dan dik lo ruangah kan ṭuanpi thei lo dingmi tampi an um. Asinain duhdawtnak cu maw, Jesuh in duhdawt aw ton ding a rak fialmi hi apostol pawl. Cule mi in ka dungthluntu nan si ti hi an lo thei ding. Tura mi hmuahhmuah kan duhdawt ding. Asinain ṭuanpi thluh cu ngah lo kan ti zo kha. Tura duhdawtnak hi nang le kei hin nitin kan nunnak ah hin sem alh rero i hman rero dingmi a si. Si tuah teh, na mi huat ṭengṭeng mi teh paziat sawn um. Duhdawtnak cu Pathian in a cang theimi a si. Kanmah ah duhdawtnak kan nei sisi. Thlarau Thianghlim duhdawttu kan nei sisi. Cumi thaw in thil a cang thei. Curuangah khat le khat zumtu kan duhdawt awknak hi hitawkah Pathian ih dan khal hi a famkim si. Duhdawt aw uh timi hin dan hmuahhmuah a famkimter thluh. Curuangah duhdawtnak hi leiba vek i ruat ta i nitin nunnak i kan hman ding hi Pathian i in sawm in cahmi si. Jesuh ih thucah apostol pawl hnen i a cahmi thuthum te hi keimah i cah a si tiin kan sung zaten kan hman dingah kan sawm aw duh, peh vivo in kan nunpi vivo pei. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.